The only time that a private party, privately prosecute, is if the NPA has considered the complaint, the particular complaint against a particular suspect, and has declined to prosecute. Inkundla ephakamileyo eRhawutini imamele isicelo sikamongameli sikaRamaphosa sokuthintela inyathelo lwayisakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma lokumtshutshisa bucala. Kuxakile ukuphuphumana kwamaziko ezoluleko kwilizwe. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zabalimi wesintu ngo-2023. African News Channel ka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, ngesiXhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngaSiswati, ngesindebele. rinafana ka SABC rishima ka mutingati u yitela u vadisela mafhungo ka lwambo ra damunye amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Molweni ngapha ekhaya ndingapholisanga amaseko mandikawule ndiwarhuqa. Njengoko sanda kuzibonela kulindeleke iziko losasazo liphaka indaba ngelwimi zemveli iyure ezingama-24. Uku kuza kwenzeka nanjengeko iziko lisungula ijelo elitsha eliza kusasaza ngobuxhakaxhaka be-DTT. Apha kumagumbi ethu osasazo sinaye umphathiswa wezonxibelelwano unkosazana Khumbudzo Ntshavheni akhe asicacisele ngalo mba. Mphathiswa, siyakwamkela. Sibulela kakhulu nangexesha lakho. Ababukeli bethu bacinga ukuba le DTT ithetha ukuba seliziko le-SABC ngoku sikhuphisana ne-DSTV. Ngamafutshane yintoni kanye i-DTT? U-SABC akakhuphisani no-DSTV. U-SABC u-National Public Broadcaster ufanele enze kube ne-broadcasting available to all South Africans. Kungenandawo ukuthi banayo imali abanayo imali. So i-DTT kube ne-decision yebuya u-ITU, International Telecommunications Union, yawuthi sifanele simove from analog television siye ku-digital terrestrial television. And besifanele siqede ngo-2015. So 2015 asiqedanga. So manje simuva kule to DTT sivale. U-DTT uzovumela or uzo-allow i-television to be broadcast on digital signals on digital platform. Kwa manje ufanele ubuke i-TV yakho ku-TV box set, ku-TV set, but digital television wakwazi ubukela i-TV ku-laptop yakho, ku-tablet yakho, ku-phone yakho, because it's transmitted on digital signal. So that's what we have been doing to move that DTT. So manje u-SABC uthe nakhona uzo-introduce i-news channel ye-24 hours. Nibiza ni 24 hours ngesiXhosa. Ye-24 iziyure ezingama-24. Okay. Yeah, ye-24 hours ngezilimi zethu, all South African official languages, is Tshivenda, isiXhosa, nani zizoba khona ku 24 hours. Angithi abantu bethu bemangatholi i-news 24 hours ngezilimi zabo bebayithola particular times, and ku-TV as well bafanele isiTshivenda noSizulu nesiXhosa bafanele ba-change to today izoba isiZulu, tomorrow izoba isiXhosa. But now manje with the new SABC channel ye-24 hours kusho ukuthi uzothola i-news ngesiXhosa every day, every hour. Imake mphathiswa, xa usithi kwakumele into yoba yenzeke ngo-2015 i-analog ngokule icinywa nini? I-analog si-publishe i-gazette, sicela ama-comments from the public, basibhalele nama-broadcasters and all interested parties. Usibasinikeze ama-comments wabo ngomhla ka-20 ya January, uthi sicime ngo-31st March. U-President, depending ukuthi sithola njani i-input ibuya ithini, u-President uzo-announce kusona ukuthi i-final date izoba nini. Mina ngizovela nge-gazette ma-President a-announcile. Angithi sifanele si-check ama-comments wathini, ama-weaknesses aphi, but thina we are confident to say siyaqeda le analog yethu. Ama-set-top box we are left with just under 170,000 to install for the remaining period, and sizoba siqedile at the time we think we will be finished. Abantu abaninzi abazazi ezi set boxes zifumaneka phi njani, ngabe urhulumente wenze ngokwaneleyo ukuthetha ngazo ebantwini? Uhulumende wenze ngokwanele, ne-SABC siyabonga ibe isinceda yenza ama-advertisement umsakazo wonke we-radio we-SABC, whether ivenda Tsonga, Xhosa, nani, SABC TV nakhona sibe sirana ama-promo about the set-top boxes. Futhi sithathe isinqumo ukuthi
for the people who cannot afford, labantu bangakhona uafford bangenemali babebizani ngesixhosa, I don't know, indigent people, abantu abahluphekayo bona bayithola mahala bafanele bayibhalisele post office yabo. Sibeno cut off date 30 September, but ngithi if ni ungabhalisanga ubongavuma uthi lento engeke yenzeke, ungahamba uyibhalisela post office yakho, sizo connecta masiqedile or masibona kwa manje asitholange a lot of numbers after the 30th of September. So ungaya khona, but besi bafana bayibhalise, but kunabantu abanye abanga afford DSTV, abanga afford nani, but bona bafuna le DTT. Sizoba senza i-announcement uzibazoyithola njani kuma retail markets or e-store bazoyithenga phi uthi bayithole i-DTT nabo. Abanye bathi ngokuqinisekileyo nathi siliziko losasazo lolunisa kubethakala ngamanani ababukeli kwakuvudukela kwi-DTT. Ngaba lukhona ubambiswano olukhoyo phakathi kwe-SABC nesebe lezonxibelelwano? We are working together. Sisebenzisana no SABC, hulumende, no Centec, no all the partners. Uthi SABC ikhona ubane more viewers, no more listeners. Futhi SABC ayinti yona national broadcaster. Uthi be sustainable nele channel ye bayilaunchayo ye 24 news ngezilimi zethu. As government says support ngakhona sithi sizo release amanye ama set top boxes for abantu bafuna ukuthenga ama set top boxes uthi bathole iDTT yabo. DTT imahala sizoyirelease ebekhona ku market support le initiative yaka SABC. Phathiswa sibaba ngasibini ngexesha lakho. Enkosi. Sihlabele mgama inkundla ephakamileyo eGauteng mamele isicelo sikamongameli sikaRamaphosa sokuthintela inyathelo lowayisa kuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma sokumtshutshisa bucala. Umongameli Zuma owayisa kuba ngumongameli umnumzana Zuma ufuna ukutshutshisa bucala umongameli Ramaphosa ngongathabathi manyathelo emva kokuba wafaka isikhalazo kwiofisi yakhe ngongaziphathi kakuhle kwa-advocate Billy Downer kunye nowayisa kuba ngumtshutshisi we-NPA u-advocate Glenys Brandenbach ngokukhupha inkcukacha ngesimo sempilo yakhe ngongafanelekanga. Inkundla ephakamileyo eGauteng mamele isicelo sikamongameli Ramaphosa sokuthintela owayisa kuba umongameli weli mnumzana Zuma sokumtshutshisa bucala ngenxa yongathabathi manyathelo ngaku-advocate Billy Downer kunye nowayisa kuba umtshutshisi we-NPA uGlenys Brandenbach. Amagqwetha amele umongameli Ramaphosa athi lenkundla kufuneka ikhusele ilungelo likaRamaphosa. Has decided to assert the right that this is entitled to approach this court to protect him from having his rights trampled upon by a private prosecutor who prima facie, and that's the case we have today, prima facie is conducting an unlawful private prosecution. Amagqwetha kaRamaphosa athi esi certificate sisetyenziswa ngumnumzana Zuma asinanto yokwenza nomongameli Ramaphosa. None of these two certificates relate to the president. They relate, firstly, this relates to Mr. Downer, the June certificate, and the correction or the expansion of the certificate in November 2022 also relates to people who committed a crime on the 9th of August 2021, because that's what the certificate says. Kwakule nkundla umongameli Ramaphosa befaka isicelo sokungaveli enkundleni ngomhla we-19 kule nyanga. Ujaji ebenombuzo wokuba ingaba kukho umgaqo-siseko wokuba ubani angaveli enkundleni xa ejongene netyala. One of the contentions advanced by the first respondent is that every inhabitant of the country, if charged with a crime, has an obligation to submit to that and come to court and say whatever they want. So when you say, I have a right not to be brought to court at all, where exactly do you seat that right? In the Constitution, in the common law, where do we find it? Perhaps I should add some meat to the proposition I made. So he's got the right to hold before court in a private prosecution not authorized by Section 7 and Section 9 of the CK. Because that is the only source of power that the prosecutor can exercise. Lomba usaqhuba.
Sinamkele zindabeni emini nje iqumrhu loshishino lasentshona koloni lithi ucimicimi wombane kwizigaba sesithandathu uqhokra amacandelo ngundoqo ngokunyusa intswela-ngqesho ngezigidi ezilithoba ngonyaka. Ukukuza ngelixa kulindeleke ukuba iqumrhu elilawula umbane nersa libhekeze ukuba liza kuyinika inkampani i-Eskom ilungelo lokunyusa amaxabiso ombane ngo-32% kusini namhlanje. Ingqonyela eli qumrhu lezoshishino umnumzana John Lawson ithi ukuqala kweminyaka yo-2000 eli yayililizwe lesibini lokuba namaxabiso afikelelekayo umbane kwayo lonto yayivulela amathuba amaninzi oshishino ili. It's not that we do not have the ability in South Africa to generate electricity. In the year 2000, we were second best in the world according to the Global Competitiveness Index. We have all the people, we have the technology, we have the money, we have the funding. It's just the choices we make. And the key choices, the problem for me, I identify two key factors as the root causes. One, appointing leaders who are competent and honest. They won't make mistakes. Two, our law and order system is failing when people do break the rules, they don't address them and they don't get caught. So somebody like Abantu bakhala ngokubethwa ngemfiphindiwe ukuba singaphunyezwa esisiphakamiso seNERSA. Masibacaphule izimvo zabo kwikhasi lethu leWhatsApp. Njengoba ezawunyusa umbane nje u-Eskom ngapha yi-load shedding ngesimelene nayo. Hayi ulamvila siyaliva thina abantu basokolayo. Thina abantu balapha ezantsi basokolayo hayi siyaliva kakhulu. Njengoba u-Eskom esaqhubeka nokuhluleka ukuthi acimele abantu abasebenzisa ugesi ngokungemthetho. Angiboni mina ukuthi uma ngabe kungathiwa khuphuka amanani kagesi lokho kuzoba nomthelelo omuhle. Abantu bazoqhubeka bawubridge ngoba kuzobe sekusho ukuthi abantu ade bewukhokhela nabo sebezohluleka ukukhokhela. Yenye South Africa seyiyo la South Africa le. Yabona apha emakhaya thina suthenga ubani nge-14 rand. Thenga ubani nge-14 rand ufumana i-units ezi-3 rand. Just imagine nge-14 rand ufumana i-units ezi-3 rand. How much more konxa uzophinda bawenyusa sizoba intoni kanye u-Eskom navinana ayiyeke lento lombane besingabi nawo. President wethu uthule lapha ehlalweni. Mina ngithi sekulalwa ngathi ngempela-ke manje ugesi bawunyusa kanjani ekubeni uvele ungekho kumanje nje la ngekhona ugesi awukho. Uhulumeni kade sithembisa zolo lo ukuthi uzoyilungisa indaba ka-Eskom kodwa futhi manje bona bathi bazonyusa ugesi. Ngibona ukuthi mina Eskom akaqale alungise indzaba ye-load shedding bese uyakhuphukisa indleko taka Eskom. U-Eskom udlala ngathi unyusa njani noma vele uhlelo ungekho kwawona. And seyuyasika apha ezilalini thina umbane uyathemba. Makaye phaya ezilokishini. Anyusa phaya ezilokishini because uyacetywa phaya ezilokishini. Inyuka njani igezi bayikhuphula njani igezi noma intengo yagezi kodwa kune-load shedding. I-load shedding isibulala kangaka. U-Eskom udlala ngabantu. U-Eskom udlala ngabantu. Akakwazi unyusa umbane ne-load shedding engaka. UNERSA lo ngeke akangxama unyusa lamaxabiso ngeke aqale ajongane nombhodamo lo sijongene nawo ka-Eskom kacimicimi wombane. Yona ingxaki lento enziwa nguNERSA usinyusela imali kodwa umbane yonke le mihla usoloko ungekho. Ucimicimi ucima umbane usapheka ucima umbane usa-ayina. U-Eskom uhlulakele ngcono anikeze kumacandelo angaphandle azimeleyo athabathi bawuhlulakela unobeloko esikhala kungoku kanti sawuphinda anyusele futhi hayi andaba siphila kweliphi lizwe. Eskom ayikho le nto yenzayo ngoba ibhizinesi lam alihambe nee-ayisi zam aziqi ngenxa yalo enkosi. Ukuphuphumala kwamaziko oluleko kweli kungaphi kokuqonda. Oku kudandalalisiwe kwingxelo ebhalwe yeSebe lezoluleko eya eParlamente. Susela ngomhla wama-31 ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo, inani lamabanjwa belifikelela ku-151,755. Isebe lezoluleko lithetha imeko yokugcwala ngokugqithisileyo kwala maziko oluleko kwiphondo ngalinye. Empuma Koloni ukuphuphumala kufikelela ku-69.78%, kwiphondo laseGauteng elizinga lifikelela ku-54.80%,
KwaZulu-Natal ukuphuphumala kwalamaziko kufikelela ku-27.90%, iLimpopo, iMpumalanga neMntla-Ntshona zimi ku-27.02%, ngelixa iFreyistata neMntla Koloni izezona zingagcwalanga kakhulu ziku-7.66%, eNtshona Koloni elzinga luku-55.67%. Kulo nyaka uphelileyo uJaji Edwin Cameron webhunge elingukhala weSebe lezoLuleko uvele phambi kwekomiti ejongene neenkonzo zezoluleko wacela le komiti ukuba ingenelele kwimeko yalamaziko oluleko. Uphakamise ukuba izigwebo zamatyala amancinci zibonelwe elinye icebo umntu anganyanzeleki ukuba thothoze eziseleni ngenxa yokungabi namali yebail, watsho esithi ezi zigwebo zibeka uxinzelelo kulamaziko oluleko. We were told recently that there are people in Sun City, Johannesburg Correctional Centre, who can't afford bail of 300 who are sitting in jail. That can be remedied by this committee by intervening. These are prisoners of poverty. IPop Crew ivakalise inkxalabo ngamalungu ayo asebenza kulamaziko, ithi okuphuphumala kwalamaziko kuchaphazela namalungu ayo. This has led to a lot of altercations, and members have been stabbed while escapes have been on the rise in the recent days. We think that one of the measures which should be taken into consideration is to ensure that the department focuses on its core mandate, which is to rehabilitate. Now, that cannot be done when you've got a lesser staff complement and an increasing prison population on a regular basis. Kulindeleke ukuba kubanjwe isession ezakushukuxa nzulu lomba kwezi nyanga zimbalwa zizayo. Ikomkhulu lasendima ku-UDF Flagstaff eMpuma Koloni likhuphe ingxelo yamajelo endaba nalapho ligceka kabukhali umkhwa wabantu abangena emizini becela R60 yokuncedisa indleko zenkundla kwibango lobukumkani. Isitethi sakomkhulu uGqirha Nsizakalo ngalo uzibhebhethe njengamampunge ezindaba watsho ebongoza inkosi zizikhwebule kulo mkhwa ukulokuhla abahlali abangathathi intweni. Into kokubana sifumanise ingxelo ezinjengaleyo. Into kokubana kunabantu abajikelezayo beqoqana nemali egameni loba besithi baziqoqa izimali ubufuru bukumkani. Abukho ubukumkani bendlukazana ozuko obucela imali ebantwini. Ayenziwa lonto andasivumela abantu mabangavumi ukuqolwa imali ngabantu abafuna ukuba ngo-acting king. Kudala sabasomabangweni wangexesha msasazi likakumkani ozana ozuko uyawukhumbula. Asizange sahamba singqeba sithatha imali zabantu kuba sesithi sizithathela amatyala. Aba bantu ke iyasihlupha ke lento ngoba baqokolela ezimali befuna ukuba ngo-acting king bezibiza ngoba abakhusela ubukumkani bukazana ozuko, nto leyo ngeyonyaniso. Mnye u-acting king wamaMpondo, mnye u-acting queen onguqueen nobandla obambele unolibambela lobukumkani njengangoku sisephansi kwelifu elimnyama. Kodwa siyazi nento okubana ukhona vele umuntu olelungelo oya kungena esihlalweni sikakumkani ozana ozuko ngexesha elilungileyo. Ithi ke lonto msasazi silumkisa amaMpondo ngezinkosi zihambe ziqokolela imali ezilalini ebantwini ezingake R30 zisithi ziyiqokolelela ikingdom. Ithi ke lonto msasazi sihlupheke kakhulu, kubuhlungu kakhulu ezinhlizweni zethu ngento nengxelo esiyivayo nesiyifumanisayo into kokubana kunabantu abaqolwa imali, kunabantu abathathwe imali ngabantu abathi babanga ubukhosi. Ayikho into enjalo msasazi, ayimelanga kuze kube njalo. Abantu mabangakhuphi imali bezikhutshiswa ngabantu abathi imali zifunwa ikingdom. Asinabo abantu esibaziyo thina abanokumela ubukumkani bukakumkani ozana ozuko ngaphandle kwendlu kakumkani ozana ozuko. Masenikhumbuze mawethu iSABC News iza kuphehlelela ijelo lendaba eliza kusasaza iyure ezingama-24 ngemini ngelwimi zesintu. Siyabuya nezikulu ngentsimbi yesi-7 maze nethoye.
Mnandi babakazibini bethuna kwibhele ezindabeni ndiyabulisa kwenzontsundu apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edeskeni yethu ke yemozulu masiqapheleke neyakutsha sikhabe kodwa kwalangxelo ke yemvula nomoya namhlanje khona ukusibekela oxhaphake kakhulu nje phantse lonke namhlanje elaphondo laphaya empuma kulo namathuba emvula phaya ifikela ku-60% phakathi kweGqeberha kuyatsho eMonti eBhisho naphaya edutywa kuyatsho phaka Port St Johns amazantsi futhi phaya eLesotho napha kumazantsi kwakwelaphondo laphaya eFree State le meko kuyaqhuba kwasekuseni futhi ngomso kancinane nje ngo-30% lamathuba ezamvula kwindawo eziphakamileyo zalaphondo futhi lempuma koloni amazantsi kwakhona eFree State noxala imathumba nje phaya empumalanga naso ke mbukelo wami isilumkiso namhlanje sayo kaloku lamililo yamandla lapha phakathi ko-Uppington iNorthern Cape nje phela naphaya ko-North West nendawo ezininzi pha kwimpuma yelaphondo laphaya empuma koloni obushushu ke obugqithise kakhulu ke sibiza nge-heat wave namhlanje phaya empuma koloni eDiara amazantsi futhi phaya eFree State nendawo ke ethanda ukuphakama kwakhona phaya entshona koloni namhlanje kwakhona futhi la level 2 isigaba sesibini kwakhona sendudumo ezimandla nomoya obhudle kakhulu phaya phakathi kweGqeberha ePort St Johns eBhisho napha eLitha eQonce uyatsho pha kumazantsi asekomani eAlvani napha koJamestown imeko ke yanamhlanje leyo ekulungiswe ngayo kakhulu ke lijelo lesosasazo mhlaba emgama ke sijonga uba wona amaqondo wethu ke alemva kwemini emi kanjani noko kuphole kamandi kakhulu kwindawo ezininzi ke mbukeli wami noxa ke ndisokothwa bubuxhakaxhaka belixesha kusebekele kakhulu pha kwindawo ezininzi eFree State kwakhona futhi napha kwezandudumo ezibekwe kakhulu ngamandla phaya eKapa lodumo koDiara indawo ezininzi phakathi kweUppington futhi nalo lonke kwakhona futhi elaphondo laphaya empuma koloni namhlanje phakathi kweDurban nakhona futhi nePort St Johns amazantsi futhi ephondweni lempumalanga nendawo ezininzi khona phaya eFree State kakhulu koLesotho ePolokwane phaya ephondweni laseLimpopo ngokubanzi eMusina amazantsi kwakhona napha ko-North West liphole nje kakuhle namhlanje ngayo yonke nje lemva kwemini yangosuliqatha upobe kakhulu kembukelo wami ngo-40 amaqondo obutshisa phaya kwindawo ezininzi ebusuku lapha ko-Uppington iphondo nje lonke liphela phaya entshona koloni ngamandla komungemanga lamawe uqhubekeke futhi ubhudla kwakhona phaya kwindawo ezininzi eGqeberha eThekwini eLesotho eFree State napha kwindawo ezininzi kakhulu ke bukele ngenxa yexesha kwakhona mbukele futhi ngixolisa kakhulu ngokusokoliswa kaloku bubuxhakaxhaka beli xesha kuphole kamandi nje kuMzantsi Afrika kuphela libuye ke liqatha upobe kakhulu pha kulo lonke futhi elaphondo lempuma koloni ngemva kwemini yethu yangomso mnandi ndiqhuda nengoza ndikuthele kangaka xesha lemyoli